Praise God, Pastor Jesse and Apostle Meret here of a Living God service. እግዚአብሔር ይመስገን እኔ አፖስትል ምህረትና ፓስተር ጄሲ ዛሬ ደግሞ እሁድ መደበኛ ፕሮግራማችንን በጌታ በኢየሱስ ስም ጀምረናል። Today is our Sunday morning service. ዛሬ ደግሞ የእሁድ መደበኛ ፕሮግራማችን ነው። We want to welcome everybody and say thank you for joining our service. Please like and share the video. ሁላችሁንም እንኳን ደህና መጣችሁ ልንላችሁ እንወዳለን። ቪዲዮአችንን ላይክ እና ሼር እያደረጋችሁ ፕሮግራማችንን እንድትከታተሉ በጌታ ፍቅር እንጠይቃችኋለን። Amen. You can join us here for a fired up worship service every Sunday morning at 11 a.m. East African time. ሁሉ ጊዜ በየሳምንቱ እሁድ ፕሮግራማችንን በ5 ሰዓት ላይ እናደርጋለን። ስለዚህ ሁላችሁንም ደግሞ በዚህ ፕሮግራም ላይ መሳተፍ ትችላላችሁ። ስለዚህ አብራችሁን ስላላችሁ እግዚአብሔር ይባርካችሁ። Our God is an awesome, powerful, living God. We're Christians. We're Pentecostal. We believe in one God that is manifest, or one God that is three beings, which is the God the Father, God the Son, and God the Holy Ghost. Amen. Amen. እኛ ምናምነው ያው በእኛ የጴንጤቆስጤ ቤተክርስቲያን አባል ነን። በእርግጥም አገልግሎታችን ስለዚህ በአንድ በእግዚአብሔር እናምናለን። እንደዚሁም ደግሞ በሶስትነታቸውም ደግሞ እናምናለን። እግዚአብሔር አብ፣ እግዚአብሔር ወልድ፣ እግዚአብሔር መንፈስ ቅዱስ። ስለዚህ የኛ ቤተክርስቲያን ሊቪንግ ጋድ ሰርቪስ ይሄንን ነገር የምታከናውን ቤተክርስቲያን ናት። We're going to go ahead and pray for the service, and then Apostle Meret is going to lead us in worship, and then we will begin the preaching. Amen. Amen. ጸሎትን ጸልይና ከዛ በኋላ ደግሞ ከኔ ጋር እግዚአብሔርን በዝማሬ ደግሞ እናመልካለን። Father God, we come to you in the name of Jesus. እግዚአብሔር አባታችን ሆይ በኢየሱስ ክርስቶስ ስም ወደፊት እንመጣለን። We thank you, Father, for all your provisions. እግዚአብሔር አባቴ ሆይ ስለ ሁሉ ስላዘጋጀልን ነገር ሁሉ ጌታ ሆይ እናመሰግንሃለን። You are a loving, powerful God who has always, Lord, shown us your love through your provision. እግዚአብሔር ሆይ ሁሉ ጊዜ ፍቅርህን መልካምነትን እያሳየህን እዚህ ስላለን እናመሰግንሃለን። Thank you, Father. እግዚአብሔር ሆይ እናመሰግንሃለን። Thank you, Lord. እግዚአብሔር ሆይ እናመሰግንሃለን። Thank you, God. እግዚአብሔር ሆይ ተመስገን። In Jesus' name, thank you. በኢየሱስ ስም እናመሰግንሃለን። We worship you. እናመልክሃለን። We praise you. እና ከፍ እናደርግሃለን። We love you. እንወድሃለን። We are gathered here in your name, Lord. የተሰበሰብነው በስምህ ነው። We are gathered here for your glory, Lord. የተሰበሰብነው ላንተ ክብር ነው። Lord, manifest your glory in this service, oh God. ያንተ እግዚአብሔር አባቴ ሆይ ክብር ደግሞ በዚህ ፕሮግራም ላይ እንዲገለጥ እንጸልያለን። Let your will be accomplished. ያንተ ፈቃድ እንዲፈጸም እንጸልያለን። Thy kingdom come, Lord God. Thy power be manifested. እግዚአብሔር መንግስት ትምጣ፣ ያንተ ኃይል እንዲገለጥ Lord, we እንጸልያለን። ask for you to do the work that no man can do. እግዚአብሔር ሆይ ያንተ ስራ ጌታ እግዚአብሔር ሆይ ማንም ሊያደርግ የማይችለው እንዲገለጥ እንጸልያለን። I need the help of the Holy Spirit. I'm just a human. Intellect is not enough. እግዚአብሔር ሆይ ያንተን እርዳታ እንፈልጋለን። የራስ ዕውቀት የራስ መረዳት ብቻ በቂ አይደለም የኔ ጌታ። Knowledge is not enough. እግዚአብሔር ዕውቀት በቂ አይደለም። Patience and temperance and discipline are good, but it's not enough. እግዚአብሔር ሆይ በእርግጥም ትዕግስት ራስን መግዛት መልካም ቢሆኑም ግን በቂ አይደሉም። We're asking for a moving of the Holy Spirit. We want the power of God to be manifested, oh Lord, for your glory. እግዚአብሔር ሆይ ያንተ ኃይል መገለጥ ደግሞ እግዚአብሔር ሆይ እንፈልጋለን። Father, we come to you in the name of Jesus, Lord, and we ask that souls would be saved today. እግዚአብሔር ሆይ ነፍሳቶች በዛሬው ዕለት እንዲድኑ በኢየሱስ ስም እንጸልያለን። That the message of God would be manifest today. እግዚአብሔር ሆይ ያንተ ደግሞ እግዚአብሔር ሆይ መልእክት ዛሬ ደግሞ እንዲገለጥ እንጸልያለን። People receive wisdom, that strongholds would be torn down. እግዚአብሔር ሆይ ሰዎች መልእክት እንዲቀበሉ እግዚአብሔር ሆይ ማንኛውም ስራ እንዲፈታ
እንጸልያለን። That demons would be cast out and that people would be blessed in Jesus' name. ሰይጣን እንዲወገድ ወይም ደግሞ ሰይጣን ከሰይጣን እስራት ሰዎች ነፃ እንዲወጡ በኢየሱስ ስም እንጸልያለን። Amen. We pray all these things in Jesus' name, and everyone who loves the Lord say amen. በኢየሱስ ስም ጸለይ ነው ሁሉ ኢየሱስ ክርስቶስን እግዚአብሔርን የምትወዱ ከኛ ጋር አሜን በማለት አብራችሁን እንድታመሰግኑ እግዚአብሔርን እንጠይቃለን። ሃሌሉያ! እግዚአብሔር ይመስገን። ሃሌሉያ! ክብር ለእግዚአብሔር ይሁን። ከኔ ጋር በአማርኛ መዝሙር መጀመሪያ እናመልካለን፣ ከዛ ደግሞ በእንግሊዝኛ እንቀጥላለን። ክብር ለእግዚአብሔር ይሁን። ከስልጣናት በላይ ሃሌሉያ ስልጣን በእጅ ይዘህ ከፍ ካለው ስፍራ በሰማይ ተቀምጠህ የተዘጋውን በር ተችሎ ሃሌሉያ ተችሎ ከፍተሃል ዘላለም ምስጋና ክብር ይገባሃል ክብር ይገባሃል ክብር ይገባሃል ክብር ይገባሃል ክብር ይገባሃል ከስልጣናት በላይ ሃሌሉያ ስልጣን በእጅ ይዘህ ሃሌሉያ ከፍ ካለው ስፍራ በሰማይ ተቀምጠህ የተዘጋውን በር ሃሌሉያ ተችሎ ከፍተሃል ዘላለም ምስጋና ክብር ይገባሃል ክብር ይገባሃል ክብር ይገባሃል ክብር ይገባሃል ክብር ይገባሃል ስትችል አየሁ የተቆጠረን ስትፈታ ገዢ ነህ አለቃ ኃይልህ እጅግ የበረታ ዘላለም የማትረታ ስትችል አየሁ የተቆጠረን ስትፈታ ገዢ አለቃ ኃይልህ እጅግ የበረታ ዘላለም የማትረታ ትዝ ይለኛል ማንም አልነበረ ከጎኔ ጠላት በበረሃ ትዝ ይለኛል ኃይልን ያደስክኝ አንተ ሆነ የሕይወት ውሃ ትዝ ይለኛል የዛሬውን አይተነሳለሁ ለክፉ እንዳልተውከኝ ትዝ ይለኛል አሁንም ሆነ የሕይወት ውሃ ትዝ ይለኛል አንተ ነህ ኃይልን ያገዝከኝ
ሆነ የሕይወት ትዝ ይለኛል ማልባል ነበር ከቆመ ጠላት በበረሃ ትዝ ይለኛል የዛሬውን አልተረሳም ለክፉ እንዳልተውከው ትዝ ይለኛል አሁን አልረሳም ጌታዬ ክበር ያከበርከኝ ስለዚህ አልረሳውም ያደረገኝ ሳስበው ከቁጥር በላይ ነው ለኔ የሆንከኝ ሳስበው ከቁጥር በላይ ነው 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 ሃሌሉያ ክብር ለእግዚአብሔር ይሁን ሃሌሉያ now we are going to sing English song hallelujah we will worship in two language because as we are international couple our congregation is international that's why we sing in English and in Amharic every service praise the name of the Lord አምልኳችን በሁለት ቋንቋ ነው የሚሆነው በአማርኛና በእንግሊዘኛ ሁሌ በየሳምንቱ ምክንያቱም የምናገለግለው በተለያየ ቋንቋ ስለሆነ በአማርኛና በእንግሊዘኛ ስለሆነ ነው እግዚአብሔር ይመስገን ሃሌሉያ Oh my God is awesome He can move mountains keep me in the valley hide me from the rain my God is awesome He can move the mountains keep me in the valley hide me from the rain oh my God is awesome my God is awesome He can move the mountains keep me in the valley hide me from the rain oh my God is awesome He can move the mountains keep me in the valley hide me from the rain hallelujah my God awesome my God is awesome heals me when I'm broken strengthens me when I'm weak forever He will reign my God is awesome heals me when I'm broken strengthens me when I'm broken forever He will reign my God is awesome my God is awesome Savior of the whole world giver of salvation by His stripes I'm healed oh my God is awesome Savior of the whole world giver of salvation
By his stripes I'm healed. Oh, my God is awesome. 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 My God is awesome. Today I'm forgiven. His grace is why I'm living. Forever He is there. Oh my God is awesome. Today I'm forgiven. His grace is why I'm living. Hallelujah. Praise God. Praise His holy name. My God is awesome. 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 My God is awesome. Oh, awesome. Awesome. He's mighty, He's mighty, He's mighty, He's mighty, He's mighty, He's mighty, hallelujah. Awesome. He's holy. He's holy, He's holy, He's holy, He's holy, He's holy, He's holy. Awesome. Hallelujah. He's great, He's great, He's great, He's great, He's great, He's great, He's great. Awesome. Deliverer, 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 deliverer. Awesome. Hallelujah. He's holy, He's holy, He's holy, He's holy, He's holy, He's holy. Awesome. Oh, provider, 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 provide. Awesome. Protector, protector, protect. Awesome. My God is awesome. He can move down mountains. Keep me in the valley. Hide me from the rain. Oh my God, so strong. Praise God. እግዚአብሔር ይመስገን. Praise God. Amen. Praise God. Amen. እግዚአብሔር ይመስገን። God is awesome. God is powerful. And እግዚአብሔር ትልቅ ነው። now we'll begin our message. We're going to go ahead and preach a message that God has given me called God is a good provider, or can let us be good soldiers. የዛሬ መልእክት የሚሆነው እግዚአብሔር መልካም አዘጋጅ ነው ለመልካም ወታደር የሚል መልእክት ነው ዛሬ ያለው። I'm gonna sit. Yeah, right there. Okay. The waist, yeah. Amen. Praise God. Amen. All right, we're going to begin our Bible reading in Luke chapter 3. ሉቃስ 3 ላይ ደግሞ እንሄዳለን። I got my outline on my phone and I have the Bible here, amen, to preach from and read from. ማውጫ ስልኬ ላይ ነው ያለው። ስለዚህ መጽሐፍ ቅዱሴን እጠቀማለሁ። ከዛ በኋላ ነው የሚለው ፓስተር ጄሲ። Amen. God is good. I do not get my sermons or messages from easypreaching.com or easysermon.com or whatever. It's something I just made up, but I get my messages from God in prayer. Amen. Amen. I was praying about this all last night and this morning when I woke up and God gave me the message. He put it together piece by piece. Amen. እግዚአብሔር በርግጥም መልእክት ሰጥቶኝ ነው። ስለዚህ easy.com የሚባል ቦታ ከዛ በኋላ ያገኘሁት ሳይሆን ትናንትና ሌሊቱን እግዚአብሔርን ስጠይቀው ነበር። እግዚአብሔር የሰጠኝ መልእክት ነው። And my wife, God actually put that song on her heart about, God being a provider, an awesome provider. God put that on her heart and I didn't even tell her the message. እግዚአብሔር ይህንን ዝማሬ በእኔ ውስጥ ሲያስቀምጥ
ስላለው ነው አልተነጋገርንም ምን መልእክት እንደሚያቀርብ እኔ አላቅም ነበር ይሄን መዝሙር ከእግዚአብሔር ስቀበል You see how a living God can orchestrate, the service and put the service together, the order of the service, and you don't have to micromanage all the details. ምንም አይነት ማይክሮ ማኔጅ ማድረግ ያለብን ነገሮች የሉም ግን ሕያው የሆነው እግዚአብሔር ደግሞ ነገሮችን እንዴት አድርጎ ማስተካከል እንደሚችል ያውቅበታል All right, so let's go ahead and read in verse 1 of chapter 3 Luke. All right. Now, in the 15th year of the reign of Tiberius Caesar, Pontius Pilate being governor of Judea, and Herod being tetrarch of Galilee, and his brother Philip, tetrarch of Iturea, and of the region of Trachonitis, and Lysanias, the tetrarch of Abilene, Ananias and Caiaphas being the high priest, the word of God came unto John, the son of Zacharias, in the wilderness. All right, go ahead and read verse 1 and 2. I'm going to pause right there. 1 2 2 Chapter 3, verses 1 and 2. Okay. Thank you. በኢየሱስ ክርስቶስ ስም አነባለሁ የሉቃስ ወንጌል 3 ከ1 እስከ 2 ያለውን እናነባለን ከኔ ጋር ጢባሪዮስ ቂሳርም በነገሰ በ18ኛው ዓመት ጴንጤናዊው ጲላጦስ በይሁዳ ሲገዛ ሄሮድስንም በገሊላ በአራተኛው ክፍል ገዢ ወንድሙ ፊልጶስ በኢጦሪያስ በጥዋኪ ከኦንያስ አገር የአራተኛው ክፍለ ገዢ ሊሳኒዮስ በሳሊሃኒስ የአራተኛው ክፍለ ገዢ ሆነው ሳሉ ሐናንያ ቀያፋም ሊቀ ካህናቱም ሳሉ የእግዚአብሔር ቃል ወደ ዘካርያስ ልጅ ወደ ዮሐንስ በምድረ በዳ መጣ እያለ ይቀጥላል። Now, just to give a little background here, Caiaphas and Ananias were the high priest. However, they were not supposed to be the high priest. They were only the high priest because they ran off John the Baptist. እዚህ ክፍል ላይ እንደምናገኘው ሐናንያና ቀያፋ የሚባሉ ሊቀ ካህናቶች ነበሩ፣ ግን መሆን የሌለባቸው ሰዎች ነበሩ። ያው እዚህ ክፍል ላይ በጳውሎስ ላይ የተለማን ነው። እዚህ እንደዛ የሆኑበት ምክንያት ዮሐንስን ሲከታተሉት እንደነበረ ለዛ ዓላማ ነው እንደዛ የሆኑት። John the Baptist was actually supposed to be the high priest that year, and that is why the word of the God came to John the Baptist and not Caiaphas and Ananias. መጥምቁ ዮሐንስ በዛን ጊዜ ሊቀ ካህን ሊሆን የሚገባው ሰው ነበረ። ስለዚህ እነሱ እውነተኛ ሊቀ ካህናት አልነበሩም ነበር በዛን ጊዜ። You see, you can have political power, and you can have what do you call it, magistrate strength. ምንም አይነት የፖለቲካ ስልጣን ሊኖራችሁ ይችላል። የተለያየ አይነት ማጀስቲክ የሆነ whatever የተለያየ ነገር ሊኖራችሁ ይችላል። You can be a great religious ruler, and you can have a lot of sway to where you can run off the true man of God, and then put yourself there if you want. That happens. You can get away with it in this life for a little while. ምንም አይነት የተለያየ አይነት የሃይማኖት መሪዎች ልትሆኑ ይችላላችሁ። የተለያየ አይነት ስልጣን ውስጥ ልትሆኑ ይችላላችሁ። እሱ አይደለም ቁም ነገሩ። You can have the title of high priest and all the powers that come, with that title and that position. But one thing you can't have, and that's the word of God. Because the word of God is going to come to the one that God has really chosen. Amen? Amen. ምንም አይነት ስልጣን ሊኖራችሁ ይችላል። ግን ምንም አይነት ነገር ቢኖራችሁ የእግዚአብሔር ቃል ደግሞ ከሁሉ እንደሚበልጥ ማየት እንችላለን። You can use, the city and the people and the masses to, force your way into a ministry. But you know what? The word of God is going to come to the one God has chosen. Amen? Amen. በተለያየ መንገድ
በዓለም ላይ መሪ ልትሆኑ ትችላላችሁ የተለያየ ነገር ግን የእግዚአብሔር ቃል ደግሞ በራሱ ጊዜ እንደሚመጣ ማየት እንችላለን። The word of God is going to come to someone like John the Baptist, a man of integrity. እግዚአብሔር በመጥምቁ ዮሐንስ ደግሞ እንዴት አድርጎ በታማኝነት እንደመጣ ማየት እንችላለን። John the Baptist had to go hide in the wilderness because these people would kill him over a position. Amen. መጥምቁ ዮሐንስ በመደበቅ ላይ እንደነበረ በእነሱ ሊገሉት እንዴት እንደሚፈልጉ እንደነበረ ያን ጊዜ ተደብቆ እንደነበር ማየት እንችላለን። በስልጣን ላይ ፉክክር ስለነበራቸው Amen. So if you're called to be today, you're called to be a soldier and to endure hardness like John the Baptist here. Amen. So be a good soldier for the Lord Jesus Christ. ስለዚህ ልክ እንደ መጥምቁ ዮሐንስ ደግሞ መልካም ወታደር ለመሆን ለእግዚአብሔር የሚያስፈልገው እንደዛ አይነት ታማኝነት ነው። ልክ እንደ መጥምቁ ዮሐንስ It seemed like the world was getting away with what they were doing. These people had no integrity. They claimed to be the priest of God. They used their political power to run up John, and John had to go hide in the wilderness. እነዚህ ሐናንያና ቀያፋ የተባሉት ሊቀ ካህናት ምንም አይነት የእግዚአብሔርን ቃል የሚያውቁ ሰዎች አልነበሩም። ስልጣን የነበራቸው ቢሆኑም እንኳን ምንም አይነት ታማኝነት የላቸውም። ግን ያንን ስልጣን ስላላቸው ብቻ በተለያየ መልኩ መጥምቁ ዮሐንስ ላይ የተለያየ ነገር ሲያደርጉ ነበረ። ስለዚህ እሱ ያን ራሱን መደበቅ ነበረበት። Okay, and hiding is just a figure of speech because actually, John wasn't hiding. He was out there preaching, planning a church and working his ministry. Amen. Amen. ተደበቀ ብለን ስንል እዛ ጋራ በእርግጥ ማድረግ ያለበትን የእግዚአብሔርን ስራ ሲሰራ ነበረ፣ ሲሰብክ ነበረ፣ ሲያጠምቅ ነበር፣ እግዚአብሔር የሰጠውን ተልእኮ ሲፈጽም ነበር። He found a place to hide in the presence of God and study his Bible and learn the scriptures and pray until he became a house on fire. Amen. Amen. በእርግጥም እሱ በእግዚአብሔር ሕልውና ውስጥ ነበር የተደበቀው። የእግዚአብሔርን ቃል የሚያጠና ከእግዚአብሔር የሆነውን የሚሰማ ሰው ነበረ። He was out there. The Bible says he wore a leather belt and he wore camel skins. Amen. የለበሰው ልብስ ደግሞ የተለያየ አይነት ልብስ እንደነበረ camel skins, camel fur, hide, leather. የለበሰው የቆዳ የምን ቆዳ ነው? ካሜል ኢትስ camel gamel የግመል ቅርታ የግመል ቆዳ ነበረ የለበሰው። አንዳንዴ ይጠፋብኛል። የግመል ቆዳ ለብሶ ነበረ። Amen. So we can see here that John the Baptist was living like a soldier. Amen. For his Lord. በእርግጥ መጥምቁ ዮሐንስ ሲኖር የነበረው እግዚአብሔር አይነት ህይወት ነበር። Because he loved God and he loved people and he wanted to obey the voice of God. የእግዚአብሔርን ይወድ ነበረ። እግዚአብሔርን መታዘዝ የሚፈልግ ሰው ነበረ። Okay, so you might say, how do you know John the Baptist was called to be the high priest? And that, okay, and I'm going to get to that. Go ahead. እንዴት አወቅ እሱ ሊቀ ካህን እንደሆነ? እንዴት አወቅ ብላችሁ ልትሉ ይችላላችሁ። John the Baptist is one of the sons of Aaron. He was a Levite, and his father Zacharias was a high priest. Amen. So John, by succession, was called to be the high priest just as well. በእርግጥ ዘሩ ስትመለከቱ የአመጣጡ የአባቱ ዘካርያስ ነው። ዘካርያስ ደግሞ ከሊቀ ካህን መካከል እንደሆነ የዘር ግንዱን ማየት ትችላላችሁ። በዛ የተነሳ ነው ያወቅኩት። So I'm encouraging you today, if you are persuaded, God has told you something and you want to serve God today, I want to encourage you that you can overcome and you can serve God. እግዚአብሔር የሆነ ነገር ከተናገራችሁ ያንን ማሸነፍ እንደምትችሉ ዛሬ ላበረታታችሁ ወዳለሁ። I want to encourage you that you can be a preacher. If you got that desire, God has put that on your heart. You need to go be a preacher. You need to strive to study, to learn, to show yourself approved and become a workman that needeth not to be ashamed. Amen. እግዚአብሔር
በእርግጥ ለዚህ ለአገልግሎት ከሾማችሁ ራሳችሁን በእግዚአብሔር ቃል በማጥናት እንደዚሁም ደግሞ በመማር ራሳችሁን ብቁ አድርጋችሁ የእግዚአብሔር ሰው ለመሆን የእግዚአብሔር ቃል በሁለተኛ ጢሞቴዎስ ላይ እንደሚናገረው ራሳችሁን የተዘጋጀ አድርጋችሁ እንድታቀርቡ እንጠይቃችኋለን። I'm fired up. I could preach from right there, but I got more scripture to read, so when I go on. እንደዚህ እየቀጠልን በምንሄድበት ሰዓት በመንፈስ እየተቀጣጠልኩ ነው ያለሁት። Beginning in verse 4. ከአራት ቁጥር ጀምሮ በምንሄድበት ጊዜ as it is written in the book of the words of Isaiah the prophet, saying, the voice of one crying in the wilderness, prepare ye the way of the Lord, make his path straight. Every valley shall be filled, and every mountain and hill shall be brought low, and the crooked shall be made straight, and the rough ways shall be made smooth. And all flesh shall see the salvation of God. Then said he to the multitude that came forth to be baptized of him, O generation of vipers, who hath warned you to flee from the wrath to come? Bring forth therefore fruits worthy of repentance, and begin not to say within yourselves, we have Abraham to our father. For I say unto you that God is able of these stones to raise up children unto Abraham. Amen. So we'll stop and pause right there. Verse 4 to 8. Cement. Yeah. Thank you. በኢየሱስ ክርስቶስ ስም አነባዋለሁ። በነቢዩ በኢሳይያስ ቃል መጽሐፍ የጌታ መንገድ አዘጋጁ፣ ጥርጊያውንም አቅኑ እያለ በምድረ በዳ የሚጮህ ሰው ድምፅ፣ አዘቅቱ ሁሉ ይሙላ፣ ተራራውና ኮረብታ ሁሉ ዝቅ ይበል፣ ጠማማውና የቀና መንገድም ይሁን፣ ሸካራውም መንገድ ትክክል ይሁን፣ ስጋ የለበሰ ሁሉ የእግዚአብሔርን ማዳን ያይ ተብሎ እንደተጻፈ ለኃጢአት ስርየት የንስሐን ጥምቀት እየሰበከ በዮርዳኖስ ዙሪያ ወዳለችው ሀገር ሁሉ መጣ። ስለዚህ ከእርሱ ሊጠመቁ ለወጡት ሕዝብ እንዲህ ይላቸው ነበር፣ እናንተ የእፉኝት ልጆች ከሚመጣው ቁጣ እንድትሸሹ ማን አመለከታችሁ? እንግዲያስ ለንስሐ የሚገባ ፍሬ አድርጉ፣ በልባችሁ አብርሃም አባት አለን ማለትን አትጀምሩ። ከነዚህ ድንጋዮች ለአብርሃም ልጆች ሊነሳለት እግዚአብሔር እንዲችል እላችኋለሁና። Where it says every mountain shall be lowered or filled or brought low, and every hill or valley shall be filled. Okay, I'm going to tell you what that means. እዚህ ጋራ ዘቅቱ ሁሉ ይሞላ፣ ተራራው ኮረብታ ሁሉ ዝቅ ይበል፣ ጠማማው የቀና መንገድ ይሁን የሚለውን ቃል አብራራዋለሁ እያለ ነው ፓስተር ጄሲ። You see, John the Baptist was not a coward. When you're called to be a soldier for Jesus Christ, you cannot be a coward. You cannot be scared. እግዚአብሔር ጥሪ በላያችሁ ላይ ካለ ልትፈሩ አይገባም፣ ልክ እንደ መጥምቁ ዮሐንስ። The mountains are the great, powerful, rich people, who have, authority and sway over the masses. እዚህ ጋራ ማውንቴን እያለ ወይንም ተራራ እያለ የሚናገረው ታላቅ ቦታ ላይ ያሉ ከፍ ያለ ቦታ ላይ ያሉትን ለማሳየት ነው። That's what Ananias and Caiaphas, like celebrity pastors, they had sway over the masses. እዚህ ጋራ ቀያፋ አናንያና ቀያፋ እንደዚህ የሚከተሏቸው ከትልልቅ ሰዎች ትልቅ ባለስልጣኖች እንደነበሩ ማየት እንችላለን። But they didn't have a lick of integrity. ግን ምንም አይነት ታማኝነት የላቸውም ነበር። They didn't even have a tiny bit. They have no integrity. ምንም ትንሽ የምታህል እንኳን ታማኝነት አልነበራቸውም። Amen. But John, he was not, because the mountains, they're rich. They can buy you out. They can bribe you, okay? They can pay you off so they can get away with stuff. ተራራ pay you off, bribe you? የተለያየ ከፍ ያለ ቦታ
ሊከፍላችሁ ይችላል ወይንም ደግሞ ሙስና የተለያዩ ነገሮች ሊኖር ይችላል እዛ ቦታ ላይ You know, if as a pastor, as a preacher, all the rich people that come to my church, I could, just lift them up and praise them and give them an easier ride than the poor people. I can get on the poor people and make the poor people respect the rich people. That way, I can get more money for my ministry, right? But I'm not like that. በእርግጥም እኔም በአገልግሎቴ ላይ ለምሳሌ ሀብታም የተባሉ ገንዘብ ያላቸው ቀና ያላቸው ሰዎች መተው ገንዘብ እንስጥ እዚህ በእንደዚህ እናርግልን እንደዚህ ብለው ከፍ ሊያረጉኝ ይችላሉ ግን ሌሎቹን ደግሞ ምስኪን የሆኑትን ሰዎች ደግሞ ዝቅ ማድረግ እችላለሁ ግን ያ አይደለም ቁም ነገሩ God is a good provider. Let's be good soldiers. እግዚአብሔር መልካም አዘጋጅ ነው ስለዚህ እግዚአብሔር መልካም አዘጋጅ ስለሆነ እኛ ደግሞ መልካም ወታደር ልንሆን ይገባል John the Baptist was a good soldier. He believed and he was thankful for God's providing. ማጥምቁ ዮሐንስ መልካም ወታደር ነበረ Since he was thankful for God's provision, he didn't have to, butter up the rich people and preach, soft and smooth things to the rich people so he can get more money for his ministry. In other words, he didn't have to figure out another way. He did the right thing. He did what God called him to do. He preached to everyone. Amen. Amen. እንደምንመለከተው መጥምቁ ዮሐንስ ለሁሉም እኩል ነበረ ሲፈርድ የተለያየ ነገር ሲያደርግ የነበረው ማለት They called him crazy. Amen. Sorry. በርግጥም የተለያዩ አይነት ሰዎች ሲመጡ ሀብታም ሰዎች እነሱ የተለያየ ነገር እንዲያደርጉለት ብሎ ዝም አላላቸው መናገር ያለበትን ሲናገር ነበር በእውነት ነበር ሲፈርድ እዛ ቦታ ላይ የነበረው ስለዚህ እግዚአብሔር ደግሞ ምን ያህል እንዳከበረው ማየት እንችላለን So in other words, he preached you big rich mountains. You need to humble yourself and come down. ስለዚህ ሲመሰብክ የነበረው ትልቅ ተራራ ላይ ነበር ትልልቅ ተራራ ላይ ያሉ ስለዚህ ለዛ ነገር ራሳችንን ዝቅ ማድረግ ያስፈልገናል And he preached, you low coward valleys, you need to get some strength, you need to become strong, stop being a coward, stand up and be a man. ሲናገር የነበረው እውነቱን ነበረ ማለት ሲል የነበረው አትፍሩ ስለዚህ በእውነት ከፍ ያሉ ነገሮች እንደሚወርዱ ያንን ነገር ነበረ በድፍረት ሲናገር የነበረው So stop being, scared, whiny little baby and become a strong soldier for the Lord. That's what he's telling the low valleys. በእርግጥም አትፍሩ ያለ እዚህ ጋር ሲናገር በእውነት በዚህ ጋር የቀና መንገድ ይሆናል ያለ ሸካራው መንገድ ትክክል ይሆናል እያለ የሚናገረው ስለ ኮረብታ ስለ ተራራ እነዚህ ነገሮች ስለ ሰዎች ነው Another word for a thief is a crook. ሌላው ነገር ሌባ ማለት ደግሞ crooked I don't know በአማርኛ It's an English slang word. It means crooked, but they call them crook for short. You're a crook. ያው ጥሩ ነገር አይደለም crook የሚባለው ነገር እንደዛ ለማለት someone who takes advantage of other people or steals from them, manipulates from them, it takes advantage of them. They are crooked. They are crooks. ከሰዎች የተለያየ አይነት ጥቅም ለማግኘት ብለው ሰዎችን የሚበድሉ እንደዛ አይነት ሰዎች ናቸው እንደዛ አይነት ቃል የምንጠቀመው Crooked people can have you murdered. በርግጥም እንደዚህ አይነት ሰዎች ሊገሏችሁ እንድትገሉ ሊያደርጓችሁ ይችላል Sometimes rich and powerful mountains, they love crooked people because they'll use those crooked people to get their will accomplished. እንደዛ አይነት ሀብታም የተባሉ ሰዎች ስልጣን ላይ የተቀመጡ ሰዎች እንደነዚህ አይነት ሰዎችን ይጠቀማሉ ያው የተለያየ አይነት እንደዛ አይነት ባህሪ ያላቸው Amen. But we don't have to be that way. We can be good soldiers. That's what Jesus came today to save us and make us straight and make us narrow and make us, amen, all equal. እኛ ሁላችንም እኩል ነን ስለዚህ ልንሆን የሚገባው በእኩል ሁኔታ ነው ከሰዎች ጋር ሰዎችን ስናገለግል
Amen. Amen. So that's how John preached. He wasn't afraid. He preached to everybody. He wasn't trying, to become a rich and successful celebrity pastor. He just wanted to do the will of God. He wanted people to get saved. Amen. እሱ ሲያደርግ የነበረው ሰዎች እንዲድኑ ወደ እግዚአብሔር መንግስት እንዲመጡ ነበረ በእኩል ሲናገር የነበረው እግዚአብሔርን ቃል ለሁሉም ሰው። So let's move on. We're going to start in verse 9. ወደ 9 ላይ ደግሞ እንሄዳለን። Oh yes, also verse 8, he says, say not to yourselves that we are children of Abraham. Say not to yourselves that we are children of Abraham. Okay, I read it already. እሺ ቀደም አንብቤያለሁ። ከነ አባት ላይ ማለት አትጀምሩ፣ ከነዚህ ድንጋዮች ለአብርሃም ልጆች ሊያነሳለት እግዚአብሔር እንዲችላላችኋለሁና. Because he was preaching repentance, but they believed that all the seed of Abraham would automatically be saved in the name of Abraham, which was no longer true, and actually wasn't even true in that covenant. They just twisted the covenant to make it say what they wanted it to say. እዚህ ጋራ ያደረጉት የአብርሃም ልጅ ነን ምናምን በላችሁ አትበሉ ብሎ እዚህ ጋራ ሲላቸው እውነታቸውን እንዳልሆነ በአብርሃም ኮቨናንት ውስጥ እንዳሌሉ ለማሳየት ነው እዚህ ጋራ እንደዛ ያላቸው። We thank God for Abraham. We thank God for the Jews and the work that he done through the Jews, but there is no other name given among men whereby we must be saved but at the name of Jesus Christ. Amen. Amen. ስለ አብርሃም ስለ አይሁዶች እግዚአብሔር ይመስገን፣ ግን ደግሞ ከዚህ ሁሉ ከስሞች ሁሉ የሚበልጥ ስም ደግሞ የክርስቶስ ኢየሱስን ስም ነው የምናመልከው። አሜን። So don't look to this name and that name and say, oh, this celebrity pastor is my covering, and this great pastor and this great man of God is my covering. No, because there's no other name given among men whereby we must be saved. በእርግጥም ይሄ ስምና ያ ስም እያልን በስም የምንጣላ ወይ በሰዎች ሳይሆን በእርግጥም ደግሞ ከስሞች ሁሉ በላይ ሆኖ ኢየሱስ ክርስቶስን ነው ለከፍ ልናረግ የሚገባው። All right, so let's move on. Verse 9, we're going to read. And now also the axe is laid unto the roots of the trees. Every tree, therefore, which bringeth not forth good fruit is hewn down and cast into the fire. And the people asked him, saying, what shall we do then? Amen. He answered and saith unto them, he that hath 2 coats, let him impart to him that hath none, and he that hath meat, let him do likewise. Then came also publicans to be baptized, and said unto him, Master, what shall we do? He said unto them, exact no more than that which is appointed of you. Verse 14, and the soldiers likewise demanded of him, saying, and what shall we do? And he said unto them, do violence to no man, neither accuse any falsely, and be content with your wages. And as the people were in expectation, and all men mused in their hearts of John, whether he were the Christ or not, John answered, saying unto them, I indeed baptize you with water, but one mightier than I cometh, the latchet of whose shoes I am not worthy to unloose. He shall baptize you with the Holy Ghost and with fire. Amen. And we're going to stop right there in verse 16. That will conclude our Bible reading. Amen. Amen. ስለዚህ ከ9 ጀምሮ ደግሞ እናነባለን እስከ 16 በኢየሱስ። አሁንስ ምሳር ደግሞ በዛፎች ስር ተቀምጦ እንግዲህ መልካም ፍሬ የማያደርግ ዛፍ ሁሉ ይቆረጣል፣ ወደ እሳትም ይጣላል። ሕዝቡም እንዲህ ምን እናደርግ ብለው ይጠይቁት ነበር። መልሶም 2 ልብስ ያለው ለሌላው ያካፍል፣ ምግብም ያለው እንዲሁ ያድርግ ይል ነበር። ቀራጮችም ደግሞ ሊጠመቁ መጥተው መምህር ሆይ ምን እናድርግ አሉት። ከታዘዛላችሁ አብልጣችሁ አትውሰዱ አላቸው። ጭፍሮችም ደግሞ እኛ ደግሞ ምን እናድርግ ብለው ይጠይቁት ነበር።
እርሱም በማንም ግፍ አትስሩ፣ ማንንም በሐሰት አትመስክሩ፣ ደሞዛችሁ ይብቃችሁ አላቸው። ሕዝቡም ሲጠብቁ ሳሉ ሁሉም በልባቸው ስለ ዮሐንስ ይህ ክርስቶስ ይሆንን ብለው ሲያስቡ ነበር። ዮሐንስ መልሶ እኔስ በውሃ አጠምቃችኋለሁ፣ ነገር ግን የጫማውን ጠፍር መፍታት ከማይገባኝ ከእኔ የሚበረታ ይመጣል፣ እርሱ በመንፈስ ቅዱስ በእሳት ያጠምቃችኋል። And so taking a look one more time at verse 14, this is the text or the key text for the message today. Amen. ለዛሬ ደግሞ መልእክት ዋናው ደግሞ ቁልፍ የሆነው ክፍል ደግሞ ቁጥር 14 ደግሞ ያለው ነው። Drawing your attention to the last part of this verse, he says, do violence to no man, neither accuse any falsely, and be content with your wages. እኛ ደግሞ ምንም አናድርግ ብላ ይጠይቁት ነበር። እርሱም በማንም ግፍ አትስሩ፣ ማንንም በሐሰት አትክሰሱ፣ ደሞዛችሁ ይብቃችሁ አላቸው። And with the help of the Holy Ghost, I'm going to preach a message entitled, God is a good provider. Let's be good soldiers. በእግዚአብሔር ጸጋ ደግሞ መልእክቴ ዛሬ የሚሆነው ያለው ፓስተር ጄሲ እግዚአብሔር አዘጋጃችን ነው፣ ስለዚህ እኛ ደግሞ መልካም ወታደር እንሁን በሚል ነው። Say amen if you know that God is a good provider. እግዚአብሔር መልካም አዘጋጅ እንደሆነ የምታውቁ ከሆነ አሜን በሉ። If you're blessed and God is good to you. እግዚአብሔር መልካም ከሆነ አሜን በሉ። አሜን Amen. አሜን Amen. We can all say amen. ሁላችንም አሜን ማለት እንችላለን። Hallelujah. I want to pray in the Holy Ghost right now. The Spirit is here mightily. የእግዚአብሔር መንፈስ በዚህ ያለ፣ በመንፈስ እንጸልያለን። ሃሌሉያ። God has been good to us. We ought to be good to him, and we ought to be good to others. እግዚአብሔር ለኛ መልካም ከሆነ ለሌሎች ደግሞ እንደዚሁ መልካም ልንሆን ይገባል። And so really John the Baptist is only preaching the goodness of God. እዚህ ጋራ የመጥምቁ ዮሐንስ የእግዚአብሔርን መልካምነት ነው የተናገረው። He's saying God is good, so bring forth good fruit. ስለዚህ እግዚአብሔር መልካም ስለሆነ እኛ ደግሞ ማፍራት ያለብን መልካም። There's no reason for all this fighting and arguing and biting and devouring. ምንም አይነት ጥል፣ ክርክር፣ እነዚህ ነገሮች ሊኖረን አይገባም። መልካም የሆነ ወታደር ልንሆን ይገባል። God is a good provider. There's no reason for us to take advantage of others and manipulate ways to get more out of other people. ምንም አይነት መንገድ፣ ምንም አይነት ነገር የለም ከሌሎች ጥቅም ለማግኘት የሌሎችን ነገር ለመውሰድ መሞከር የለብንም። There's no reason for the rich and the powerful to take advantage of the weak and less fortunate. ምንም አይነት ምክንያት የለንም ከተለያዩ ከምስኪኖች ጥቅምን ለማግኘት ብለን ከነሱ የተለያየ ነገር መውሰድን። The weak and less fortunate, they're living off of what God has provided for them, and it's not much seemingly. በእርግጥም ደካሞች እግዚአብሔር ያዘጋጀላቸው ነው፣ ምስኪኖች የሚኖሩት በዛ ነገር ነው። And the rich and the powerful who have much, they want to squeeze as much as they can out of the ones that are barely surviving. ብዙ ያላቸው እንደዛ አይነት ሀብታም የሆኑት ግን ከሌላቸው ደግሞ ከምስኪኖቹ ከነዛ ደግሞ ጨምቀው ለመውሰድ ከነዛ እንደዛ አይነት ነገር ይሞክራሉ። እንደዛ ልንሆን አይገባ። And John is saying it's not supposed to be that way. We need to pray. We need to find our place in a prayer meeting on our knees, lifting up our hands, lifting up our voices, crying out to God and seeking from God. Amen. እንደዛ ልንሆን አይገባም። ልንጸልይ ይገባል። እግዚአብሔርን ልንፈልግ ይገባል። The first thing he tells the people, he says, share with each other. የመጀመሪያ ሊናገር የፈለገው ለሌሎች ማካፈልን ነው። And then he tells the tax collectors, don't take more than what the government requires you to take. በእርግጥም ሊል የፈለገው አብልጣችሁ ወይንም ደግሞ በሙስና በማይሆን ነገር
ከነሱ እጥፍ ለመቀበል አትሞክሩ። መንግስት ወይንም ደግሞ ቀራጮቹን ሲላቸው የነበረው ለምሳሌ ታክስ ለመቀበል የሚገባውን ያህል መስጠት ያለባቸውን እንዲሰጡ ከዛ በላይ ግን እንዳይቀበሉ ነው እየነገራቸው ያለው። And so that's not just talking to the tax collectors that's also talking to the government. Like, don't overtax people. Okay. ስለዚህ እንደዚሁም ደግሞ በዛን ጊዜ መሪዎች እንደመሆናቸው መጠን ስልጣን ላይ እንዳሉ ሁሉ ስለዚህ ሰዎችን ግብር የማይገባ ግብርን አትጠይቋቸው፣ አትውሰድባቸው እያለ ነበር ሲናገር የነበረው። And so, amen. Amen. He says to the soldiers, he said, do no violence to no man. Don't falsely accuse people and be content with your wages. Amen. Amen. ባለ ያላችሁ ነገር ይብቃችሁ፣ ከሌሎች ደግሞ የማይገባ ነገር አትውሰዱ ብለው ነው ያንን ነገር ሊነግራቸው የፈለገው። Christians are soldiers. ክርስቲያን ማለት ደግሞ ወታደር ማለት ነው። We're spiritual soldiers in a spiritual warfare. እኛ መንፈሳዊ ወታደር ነን፣ የምንዋጋው ደግሞ መንፈሳዊ ውጊያ ነው። We pray to God and we ask God to save us and he saves us. እግዚአብሔር እንዲያድነን እንጠይቃለን፣ እግዚአብሔርም ደግሞ አድኖናል። A lot of people don't got that privilege and access with God, but because we believe in the name of Jesus Christ, we do. እኛ በክርስቶስ ኢየሱስ ስላመንን ያ እድል ያ መንገድ አገኘን። ስለዚህ ብዙዎች ግን ያንን መንገድ ያንን እድል አላገኙም በክርስቶስ ስለማያምኑ። God is saying today, trust in the provision of God. እግዚአብሔር ሊለን የፈለገው በእግዚአብሔር አቅራቦት እንድንደገፍ ነው። God is saying be happy and content with his provisions. በእግዚአብሔር ልንደሰት ባለን ነገር ሊበቃን ይገባል ብሎ ነው እግዚአብሔር ሊነግረን የፈለገው። There's an account in the Old Testament where Abraham was called to sacrifice his son. በአብርሃም ላይ በአብርሃም ልጁን ይስሐቅን ሊሰዋ ሲል እንዴት አድርጎ እግዚአብሔር አቅራቦቱን ሊያሳይ እንደፈለገ ማየት እንችላለን። Now sometimes you see on the news crazy people think they hear from God in the wrong way and God tells them to do that today. No, that's not true. God would never tell you to do that today. That was only for that time. በእርግጥም አንዳንድ ሰዎች በዜና ላይ ወይም በሌላ ቦታ ልክ አብርሃምን እግዚአብሔር አንድ ልጁን ይስሐቅን እንዲሰዋለት ስለጠየቀው ያንን እኔም ብሎኛል እግዚአብሔር ብሎ ሊሉ የሚሞክሩ በዚህም ጊዜ ያሉ፣ ግን እውነት አይደለም። በዛን ጊዜ አንዴ የተፈጸመ እግዚአብሔር ያለው ነገር ነው። That was only for that time in order to show that God was going to provide a sacrifice for our sins once and for all, and that sacrifice was Jesus Christ. Amen. How many are thankful? Say amen. Amen. ስለዚህ እግዚአብሔር ምሳሌያዊ በሆነ መልኩ አብርሃም ልጁን እንዲሰዋ ሲጠይቀው እግዚአብሔር ያንን በግ አዘጋጅቶ የመስዋዕቱን በግ እግዚአብሔር ያዘጋጃል ብሎ የተናገረበት በአዲስ ኪዳን ደግሞ ለኛ ቤዛ የሆነው ኢየሱስ ክርስቶስ ለኛ ዋጋ ከፍሎ ደሙን አፍስሶ ስለተቤዠን አንዴና ለዘላለም። ስለዚህ አያስፈልግም እንደዚህ አይነት ነገር ዳግመኛ። Let's go ahead and turn to 2 Timothy. ሁለተኛ ጢሞቴዎስ 2 ላይ ደግሞ እንሄዳለን። Chapter 2. ምዕራፍ 2 verse 3. ቁጥር 3. Okay, we'll just begin in verse 1 because I like verse 1 too. ከአንድ እንጀምራለን ስለምወደው ነው። But he says, I exhort therefore that first of all supplications, prayers, intercessions, and giving of thanks be made for all men, for kings and for all that are in authority, that we may lead a quiet and peaceful life in all godliness and honesty. All right, and so verse 3, this is the key verse I wanted to look at. For this is good and acceptable in the sight of God our Savior. Actually, I turned to the wrong 2 Timothy. Yeah, sorry. I'm wondering. 2 Timothy chapter 2 and verse 3. Amen. We got a little extra Bible reading in. No problem. If you didn't read your Bible today, amen. Thank God for God's provision.
ስለ እግዚአብሔር አቅራቦት እግዚአብሔር ይመስገን። በስህተት ነው ፓስተር ጄሲ ያነበበው የመጀመሪያውን፣ እኔም ተገርሜ ነበረ፣ ግን ችግር የለም። All things work good, work together for good for those that love God and are called according to His purpose. You didn't read your Bible today, you got a little extra. ዛሬ መጽሐፍ ቅዱሳችሁን ካላነበባችሁ በይበልጥ ደግሞ እንድታነቡ እንግዲህ እግዚአብሔር እያዘጋጀላችሁ ነው። እግዚአብሔርን ለሚወዱ እንደ ሐሳቡ ለተጠሩ ነገር ሁሉ ለበጎ እንዲደረግ እናውቃለን ይላል በመጽሐፍ። God can use anything to work out, even the preacher, he don't look at it right and makes a mistake, but amen, it worked out for your good. ምንም ያህል እኛ ጥፋት ብናጠፋ እግዚአብሔር ግን ለበጎ ያንን እንደሚቀየር እናምናለን። All right, I'm just joking a little bit, because amen, it is the provision of the Lord though. All right. እግዚአብሔር ይመስገን። ትንሽ ለመቀለድ ፈልጌ ነው፣ ግን እግዚአብሔር አቅራቦት ነው። All right, so let's begin again in verse 1. ከአንድ ጀምሮ እናነባለን። Thou therefore, my son, be strong in the grace that is in Christ Jesus. And the things that thou hast heard of me among many witnesses, the same commit thou to faithful men, who shall be able to teach others also. Thou therefore endure hardness as a good soldier of Jesus Christ. No man that warreth entangleth himself with the affairs of this life, that he may please him who hath chosen him to be a soldier. Amen. Amen. Praise God. That's it. 1 to 4. Okay. ሁለተኛ ጢሞቴዎስ ምዕራፍ 2 ከ1 ጀምሮ እስከ 4 ድረስ። እንግዲህ ልጄ ሆይ አንተ በክርስቶስ ኢየሱስ ባለው ጸጋ በርታ፣ ብዙዎችን የመሰከሩለትን ከኔ ሰማኸውን ሌሎችንም ደግሞ ሊያስተምሩ ለሚችሉ ለታመኑ ሰዎች አደራ ስጥ። እንደ ኢየሱስ ክርስቶስ በጎ ወታደር ሆነ አብረኸኝ መከራ ተቀበል። የሚዘምተው ሁሉ ለጦር ያስከተተው ከውን ደስ ያሰኝ ዘንድ ትዳር በሚገኝበት ንግድ ራሱን አያጠላልፍም። Here we can see that Jesus Christ is the captain of our faith. We are his soldiers and he has called us to be soldiers. ሃሌሉያ። እዚህ ጋር እንደምንመለከተው እንደ ክርስቶስ በጎ ወታደር ሆነ አብረ መከራ ተቀበል ይላል። ስለዚህ ኢየሱስ ክርስቶስ በጎ ወታደር እንደሆነ ነው እዚህ ጋር የሚያሳየው። And so that's why God commands the poor people through John the Baptist to share their coats, to share their stuff, to share. ቅድም ያነበብነው በዮሐንስ በሉቃስ መጽሐፍ ላይ ምንድን ነበረ መጥምቁ ዮሐንስ ሲያስተምር የነበረው? አንድ ሁለት ያለው እንዲያካፍል፣ ሁለት ኮት ያለው ለሌላው እንዲያካፍል፣ እንደዚህ አይነት ነገር ብሎ ሲያስተምር ነበረ። Because as soldiers in a wicked world, we are going to go through some hard times. And the Bible here commands us to endure those hard times and don't abandon your faith. በእርግጥም ክርስቲያን እንኳን ያልሆኑት ሰዎች በወታደር ዓለም ውስጥ እንኳን የተለያዩ አይነት የችግር ጊዜ ሲያሳልፉ አብረው እንደዛ መልበስ እነዛ አይነት ነገሮችን እንደሚያደርጉ ነው። ስለዚህ የእግዚአብሔር ቃልም እንደዚሁ የሚናገረው ደግሞ እኛ የክርስቶስ ወታደር መከራ አብረን እንድንቀበል ከሌሎች ክርስቲያን ከሆኑ ወገኖቻችን ጋር ያንን ነው እያለን ያለው። Make a commitment to Jesus. Be committed to your Lord Jesus Christ, your commander. ስለዚህ ለእግዚአብሔር ታማኝ መሰጠት ያስፈልጋል በጎ ወታደር ለመሆን። Good soldiers, amen, are faithful and loyal and they perform their duties. በእርግጥ መልካም ወታደር መልካም ነው፣ ለሌሎች ያካፍላል፣ የተለያዩ ነገሮች የሚጠበቅበትን ያደርጋል። Good soldiers are they represent their commander and their nation. Amen. ጥሩ ወታደር መሪውን ወይንም ደግሞ ኮማንደሩን ያስጠራል፣ ስሙን ሀገሩንም ያስጠራል። Good soldiers receive wages from their commander. They get paid to go to war. በእርግጥም መልካም ወታደር ጥሩ የሆነ ክፍያም ያገኛል። በእርግጥም
They get paid, to go and fight the country's battles. They get paid to get up early and exercise and work hard. Amen. የተለያየ የሚያገኘው ዋጋ አለ። እንደዚሁም ጠዋት ይነሳል። የተለያዩ ቦታዎች ደግሞ ስለ ሀገሩ ሲል ዋጋ ይከፍላል። እንደዚሁም ደግሞ ይዋጋል። ለሀገሩ ለማሸነፍ ብሎ የሚያደርገው ነገር አለ። They get paid to stay up late and work long hours and rise up real early in the morning and just run and go hard. Amen. They endure hardness as good soldiers. መልካም ወታደር መከራ የሚጠበቅበትን ሁሉ ማታ መቆየት ካለበት ማታ ይቆያል። ጠዋት ተነስቶ ደግሞ ጠዋት ስፖርት መስራት ያለበትን ስፖርት ይሰራል። ለመክፈል ያለበትን ሁሉ ለሀገሩ ሲል ዋጋ ይከፍላል። So Jesus, he saved us, and so that was our payment. He died on the cross for our sins. His blood was shed. He suffered, and he never once even sinned. ኢየሱስ ክርስቶስ አንዴም እንኳን ኃጢአት ሰርቶ አያውቅም፣ ግን ስለኛ ሲል ዋጋ ከፈለ፣ ደሙን አፈሰሰ። ስለዚህ ክፍያ ለኛ ሲል ከፈለ። We need to be content with our wages. እኛ በተከፈለልን ዋጋ ሊበቃን ደስ ልንሰኝ ይገባል። And we need to not try to use our position and our power as soldiers to take advantage of other people so that now we can, get another wage somehow crookedly. በእርግጥም ከሌላው ለመውሰድ ያንን ነገር ዋጋ ለመቀበል መሞከር የለብንም። Amen. አሜን። So let's be good soldiers. Let's endure hardness. Sometimes you're going to have to endure hardness, but there's a blessing coming. መከራ ልንቀበል ይገባናል። ስለዚህ መጨረሻ ላይ ግን የምናገኘው ድል አለ። You got rest for your soul. You have rest and peace in your soul, of peace that passes under all understanding, the Bible says. ስለዚህ ነፍሳችሁ እረፍት እስከምትነሳችሁ ድረስ በእንደዛ አይነት መልኩ ልታረጉ የሚገባችሁን ለእንደ መልካም ወታደር አድርጉ። You have rest for your soul that the world does not have. ዓለም የሌላትን ደግሞ ሰላም ነፍሳችሁ ልታገኝ ትችላለች። Our commander, Jesus Christ, is not just our commander. He's the God of the whole universe. He's all powerful and almighty. Amen. እግዚአብሔር ሁሉን አዋቂ ነው። ስለዚህ የኛ ደግሞ ኮማንደር መሪያችን ኢየሱስ ክርስቶስ ነው። And you have access to him. You can come, the Bible says you can come boldly to his throne. Amen. አሜን። ስለዚህ በድፍረት ነው ወደፊቱ የምንቀርበው። And so, if you find yourself going through hard times, just go to the master. Go and pray to him. Go to his office. Amen. The good thing about this master is he's always with you. He'll never leave you. He'll never forsake you, even to the end of the earth. Amen. አሜን። ይሄ ጥሩ ወታደር ደግሞ ሚሊታዋችሁ ሊለያችሁ የሚችል እንዳልሆነ ማየት ትችላላችሁ። And if you need more grace, even the Apostle Paul says, I believe it's in 1 Corinthians chapter 9, but it might be 2 Corinthians chapter 9, but he says, my God is able to make all grace abound unto you. Amen. አንደኛ ቆሮንቶስ ወይም ሁለተኛ ቆሮንቶስ 9 ላይ እግዚአብሔር ሁሉን ነገር ማድረግ እንደሚችል እንደዛ አይነት ነገር ይናገራል። Oh, so endure hardness as a faithful, good soldier, and don't hurt other people and try to get from them. Just pray and keep going through. And one day, the Bible says that God is not unfaithful. Okay, the Bible says God is not unrighteous to forget your work and labor of love. Amen. ስለዚህ እግዚአብሔር ልናልፍበት የሚገባውን መከራ ያንን ነገር ያለ መሰልቸት በእግዚአብሔር ፊት በምናደርግበት ሰዓት ዋጋ አለው። ስለዚህ እግዚአብሔር ውሸታም አይደለም ወይም ጻድቅ ነው። እግዚአብሔር ያንን ነገር ሊያደርግ ማለት ነው። ያልታመነ አምላክ አይደለም። So let's move on with the scriptures. We're going to go into Exodus chapter 32 and verse 26. Exodus chapter 32 ዘጸአት 32 and verse 26. 26 Amen.
32 and 26. We're going to take a look at Moses. All right. ሙሴን ነው የምንመለከተው። Amen. አሜን We want to make sure we're on the right side today. Amen. አሜን። Because there are good soldiers and then there are bad soldiers. ጥሩ ወታደርና መጥፎ ወታደር ደግሞ አለ። Just like now, the Bible usually, likens the harvest at the end time with animals or plants. The harvest at the end time. በመጨረሻ ያነጻጸረ ያለው የማጨድ ጊዜ He says the angels, whenever you take in a net full of fish, he said it's going to be like that in the end times. The angels are going to come down and separate the good from the bad. Amen. መላእክቶች ይለዩታል መጥፎንና ጥሩን በመጨረሻ ጊዜ እንደዛ አይነት ነገር ነው እያስተያየ መጨረሻ ጊዜ የሚሆነውን ነገር ስለ ሰብል የተለያየ ነገር የሚናገር It's really going to be like that, and it is like that with us soldiers too, because not everybody in the army of the Lord is good soldiers. Amen. ሁሉም ላይ ላይሆን ይችላል ግን የእግዚአብሔር ወታደር ላይ እንደዛ ነው የሚሆነው. And so we don't want to be a bad soldier, because one day you'll be discharged and you'll be cast into hell. እኛ መጥፎ ወታደር መሆን አንፈልግም. One day you'll be thrown into the lake of fire. አንድ ቀን ወደ ገሃነመ እሳት መጣል አለ. And so the Bible compares the judgment at the end time. It says it's like fish. He says they take a net full of fish, and then the good ones, they keep it, and the bad ones, they throw them away. በእርግጥም ልክ አሳ ማጥመድ ጥሩ የሆኑት አሳ እንዴት እንደሚያጠምዱ መጥፎ የሆኑት ደግሞ እንዴት እንደሚጥሉ ያንን ነገር ነው ምሳሌ የሚያደርገው። ስለዚህ ልክ እንደዛ ነው። ስለመጣልም አለ ወደ ገሃነም። But if you're on the Lord's side today, you're a good soldier, and that don't have to be your fate. Amen. በእርግጥ በክርስቶስ ኢየሱስ ሳይድ በሱ ጎን ካላችሁ ግን አትጣሉም ወደ ገሃነመ እሳት። Another place it says the end time is like sheep and goats. And then they'll tell the goats, get on my left side, and the sheep to get on my right side. And then he'll take those goats and he'll cast them into the lake of fire. አንዱ ክፍል ላይ ደግሞ ሌላ ክፍል ላይ ሲናገር ጎትና ሺፕ ወይንም ደግሞ ምንድነው በግና ፍየልን ያመለክታል። ስለዚህ ፍየልን ወደዛ እንዴት እንደሚጥለው ያንን ነገር እንደ በግ ካልሆነን እንደዚህ አይነት ነገር ብሎ በምሳሌ ደግሞ የሚናገረው ነገር አለ። In another place he says, the harvest is like, a field where, he sowed good seed, but the enemy sowed bad seed called tares. And he said, let the tares and the wheat grow together. ሰብልን ደግሞ ሌላ ቦታ ደግሞ እንደዚሁ ይጠቅሳል። So the tares are the bad soldiers and the wheat are the good soldiers. Amen. እኛ መልካም ወታደሮች ነን. And those bad soldiers are going to be thrown into the lake of fire. መልካም ያልሆኑት ደግሞ ወታደሮች ደግሞ ወደ ገሃነመ እሳት እንደሚጣሉ ነው ያው የሚያሳየው. But that don't have to be our fate today. የኛ እምነት እንደዛ ሊሆን አይገባም. We can be a good soldier to our commander. We can go to our commander if we've done anything wrong, and we can say, Jesus, my commander, the captain of my faith, Jesus, forgive me of my sins. I have sinned. I am a sinner. Come into my heart and make me a Christian, a good soldier of you today. በእርግጥም የተለያየ ነገር ካስቀየምነው ካሳዘንነው እግዚአብሔርን መልካም የሆነውን ወታደር መልካም የሆነውን መሪያችንን ወይንም ኮማንደራችንን ኢየሱስ ክርስቶስን ደግሞ ባሳዘንነው ነገር ንስሐ መግባት አለብን። ይሄን አድርጌያለሁ ብለን ኃጢአታችንን መናዘዝ አለብን። And so let's look at verse 26 here. It says, then Moses stood in the gate of the camp and said, who's on the Lord's side? Amen. Let him come unto me. And all the sons of Levi gathered themselves unto him. Hallelujah. Amen. Only 26. Just 26. Okay.
በሰፈሩ ደጅ ቆሞ የእግዚአብሔር ወገን የሆነ አንድ እኔ ይምጣ አለ። የሌዊ ልጅ ሁሉ ወደ እርሱ ተሰበሰቡ። Moses was a good soldier. He was faithful to God. ሙሴ ታማኝ ወታደር ነበረ፣ ጥሩ የሆነ። Moses really loved God. He really loved people. ሙሴ እግዚአብሔርን በጣም የሚወድ ነበረ። And so Moses kept his charge as a good soldier. ሙሴ በእርግጥም የሚጠበቅበትን ያንን ነገር ለእግዚአብሔር ያደረገ ነው። And so at that time he was the captain. በዛን ጊዜ እሱ ያው መሪ ካፕቴን ነበረ በዛ አመራሩ ላይ። And when he came down from the mountain of God and he saw that the one he put in charge had compromised with the people and him, they became bad soldiers. Amen. በእርግጥም ከተራራ ላይ ከተራራ ላይ ወርዶ በሚመጣበት ሰዓት ሌሎቹ ምን ያህል መጥፎ ወታደሮች እንደነበሩ መሪዎች እንደነበሩ ሲመለከት ነበረ። But not all of them. ሁሉም አይደሉም። So while he was up there worshiping God and praying unto God and seeking God's face for them, ላይ በተራራው ላይ ሆኖ በእግዚአብሔርን በሚያመሰግንበት ሰዓት the bad soldiers was like, where's our commander? You know, the bad soldiers was like, you know, Moses delayed and you know, we need a God to worship. የት አለ ሙሴ ማምለክ እንፈልጋለን ብለው መጥፎ የሆኑት ወታደሮች ደግሞ ታች ሆነው የተለያየ ነገር ይሉ ነበር። And so Aaron did like the high priest there when John the Baptist day, they came up with a compromise. You know, here's the gods, some golden calves, you know, that I made with my hands. Go ahead and worship them. They brought you out of Egypt. በእርግጥም ደግሞ አሮንን ስንመለከት ያደረገውን ስንመለከት ጥጃ ሰርተው እንዴት አድርገው በዛ እንዲያመልኩ በጥጃ እንደዛ አይነት ነገሮችን ሲያደርግ ህዝቡን እንደነበረ መልካም ወታደር አልነበረም። ህዝቡን የማይሆን ነገር ሲያደርጉ ዝም ያለ ነበረ። And the bad soldiers, you know what? They agreed, man. They were like, yeah, this is a good plan. መልካም ያልሆነ ወታደር አይ ጥሩ ይሄ ጥሩ በቃ ብለው ምናምን ማመቻቸት ይሞክራሉ። But when Moses saw it, he came down, he was furious, he drew a line in the sand, he said, who's on the Lord's side? Amen. ግን መልካም የሆነ ወታደር ሙሴ ምን አለ? ማን ነው በእግዚአብሔር ክፍል ከእግዚአብሔር ወገን ብሎ ተናገረ። So the Levites, they gathered themselves. They said, we're the good soldiers. And they came running unto Moses and they were ready to go and just fight the bad soldiers. Amen. በእርግጥም የሌዊ ልጆች ደግሞ ተሰበሰቡ። ስለዚህ ሊዋጉ ያንን ውጊያ ተነሱ። And so it's like that in our hearts. If there's sin in our hearts, if there's something we've made an idol, something we know that's wrong, we need to become like those Levites, good soldiers, and get on the Lord's side and fight it. በእርግጥም ደግሞ እኛ ደግሞ በልባችን ውስጥ የተለያየ ጣዖት የሆነ እግዚአብሔር የማይከብርበትን ነገር አስወግደን ደግሞ ልክ እንደ ሌዊ ወታደሮች እንደዚሁ ደግሞ ተሰብስበን እግዚአብሔርን ሰልፍ ውጊያ ልንዋጋ ይገባል። We got to do like those good soldiers and say, no, God's provision is good. I don't need something else. I don't need no golden calf. I don't need an idol. I don't need a false god. I don't need another ring. When Moses comes down from that mountain, I'll be waiting for him as a good soldier. በእርግጥ መልካም ወታደር ሆነ ልካይ ሙሴ ወደ ታች ከተራራው ላይ ሲወርድ እግዚአብሔርን አንድ ላይ እናመልካለን ይሄንን ነገር አላደርግም ብለን እኛም ደግሞ መወሰን አለብን። So let's turn in our Bibles to 1 Timothy chapter 4 and verse 7. First. This time I got it. 1 Timothy, I got it right. Chapter 4. አንደኛ ጢሞቴዎስ 4 ላይ ደግሞ እንሄዳለን። And verse 7. ምዕራፍ 7 ላይ he says here, but refuse profane and old wives' fables, and exercise thyself rather unto godliness.
For bodily exercise profiteth little, but godliness is profitable unto all, having promise of the life that now is and of that which is to come. Amen. Amen. So just verse 7 and 8. ከዚህ ስለወሰድኩኝ I'm going to read verse 9 and 11. All right, so verse 9, 10, and 11 also. This is a faithful saying and worthy of all acceptation. For therefore we both labor and suffer reproach, because we trust in the living God, who is the Savior of all men, especially of those that believe. These things command and teach. Amen. Excuse me, can you tell me again? Verse chapter 4, verse 1 Timothy, right? yeah, 1 Timothy chapter 4, verse 7 through 11. Okay, I got it. እሺ በኢየሱስ ክርስቶስ ስም አነበዋለሁ። ወደ ጢሞቴዎስ ሰዎች ምዕራፍ 5 5 right? Chapter 4. Okay, through 11 and yeah, Ezra and. በኢየሱስ ስም አነበዋለሁ። ይቅርታ። ነገር ግን ለዚህ ዓለም ከሚመችና የአሮጊቶችን ሴቶች ጨዋታ ከሚመስለው ተረት ራቅ። እግዚአብሔርን ለመምሰል ግን ራስን አስለምድ። ሰውነትን ለስጋዊ ነገር ማስለመድ ለጥቂት ይጠቅማል። እግዚአብሔርን መምሰል ግን ያውና የሚመጣው ሕይወት ተስፋ ስላለው ለነገር ሁሉ ይጠቅማል። ይህ ቃል የታመነ ሁሉ እንዲቀበሉት የተገባ ነው። ይህን ለማግኘት እንደክማለንና ስለዚህ እንሰደባለን። ይህም ሰውን ሁሉ ይልቁንም የሚያምኑትን የሚያድን በሕያው አምላክ ተስፋ ስለምናደርግ ነው። ይህንን እዘዝና አስተምር። Our good provider has made good provisions for us to become strong, good soldiers. Amen. መልካም አቅራቦታችን መልካም የሆነ ነገርን ያዘጋጃል ለእኛ ለመልካም ወታደሮች። Bodily exercise, it has a little bit of profit here in this life, but there is an exercise in the spirit where you can become strong in both this life and the life to come. ራስን ለስጋዊ ለምሳሌ የምድራዊ ላይ የምናደርገው ኤክሰርሳይዝ ወይንም ደግሞ ስፖርት መስራት ለምድራዊ ነገር ይጠቅማል፣ ለምድራዊ ሰውነታችን ግን ደግሞ ለጥቂት ጊዜ ነው የሚጠቅመው። ያኛው መንፈሳዊው ግን ለዘላለም ለአሁንና ለወደፊት የሚጠቅም እንደሆነ መንፈሳዊ ልምምድ ወይንም ደግሞ መንፈሳዊ የስፖርት ለማለት ነው። እዚህ ጋር ልምምድን የሚያሳየው ማለት ነው። And so, amen. Those provisions is prayer and Bible reading. የሚናገረው ያ ልምምድ መንፈሳዊ ልምምድ ማለት መጸለይ፣ የእግዚአብሔርን ቃል ማጥናትን ያሳያል። And doing good works, like he said, share your stuff with other people. መልካም ነገር ማድረግ ለሌሎች ማካፈልን ያጠቃልላል። And don't take advantage of people. ከሌሎች የጥቅም ለማግኘት ብለን የተለያየ የማይሆን ነገር ማድረግ የለብንም። And God is giving us a great provision called the Holy Ghost, which is the gift of God. እግዚአብሔር መልካም አቅራቦትን ሰጥቶናል። ያም ደግሞ መንፈስ ቅዱስ ነው። So don't neglect so great the salvation as the Bible says. የእግዚአብሔር ቃል ችላ እንዳንል መዳናችንን ያሳያል። Don't neglect the great gift God gave you, the Holy Ghost. ዝም ብለን መተው የለብንም
እግዚአብሔር የሰጠንን ስጦታ That's why Paul said, I labored more than they all, yet not I, but the grace that was with me. Amen. He said, I am what I am by the grace of God. ሐዋርያው ጳውሎስ በየጊዜው እንደምንገደል በየጊዜው ራሱን እንደዛ ለእግዚአብሔር ነገር እንትን እንደምን ስለዚህ የሆንኩት በክርስቶስ ነው የሆንኩት በጸጋ ብሎ ይናገራል። That's why he prayed the Holy Ghost. Yeah, he said, I pray in tongues more than you all. If you got the Holy Ghost, you need to pray in the tongues as much as you can. Amen. ሐዋርያው ጳውሎስ ሲናገር ከእናንተ ሁሉ በይበልጥ ደግሞ በልሳን እናገራለሁ ብሎ ይናገራል። ስለዚህ ልንጸልይ የሚገባው በልሳንም ጭምር ነው። Because we need more grace in this fight. We're going to need a lot of grace to endure hardness as a good soldier. ስለዚህ በደንብ መጸለይ ያስፈልገናል። በዚህ እንደ ወታደር እንደ መልካም ወታደር የምናልፍበት ሰልፍ ስላለ። So let's go to Philippians chapter 2 and verse 25. ፊልጵስዩስ ደግሞ 2:5 ላይ እንሄዳለን። ወደ ፊልጵስዩስ ሰዎች 20 Yeah, 1 Timothy chapter 2 and verse 25. Yeah, 2:25 2:25. Oh, I'm sorry. I said the wrong book. Philippians chapter 2. Philippians chapter 2. ፊልጵስዩስ In chapter verse 25. 2:25. All right, I'm there. It says, yet I suppose it necessary to send to you Epaphroditus, my brother and companion in labor and fellow soldier, but your messenger, and he that ministered to my wants. Amen. For he longed after you all and was full of heaviness, because that ye had heard that he had been sick. For indeed he was sick, nigh unto death, but God had mercy on him, and not him only, but on me also, lest I should have sorrow upon sorrow. Amen. So 25 to 27. እሺ ወደ ፊልጵስዩስ ሰዎች 2:25 እስከ 27 እናነባለን በኢየሱስ ክርስቶስ ስም። ነገር ግን ወንድሜንና ከእኔ ጋር አብረው ሰራተኛ ወታደርም የሚሆነውን የእናንተ ግን መልእክተኛ የሆነውን የሚያስፈልገውን አፍሮዲጦን እንድልክላችሁ በግድ አስባለሁ። ሁላችሁን ይናፍቃልና እንደታመመም ስለሰማችሁ ይህ ይተክዛል። በእውነት ታሞ ለሞት እንኳን ቀርቦ ነበርና ነገር ግን እግዚአብሔር ማረው። 27 right? Yep. Epaphroditus was a pastor. አፍሮዲጦን ፓስተር ነበረ። And here the apostle Paul calls him a fellow soldier. Amen. ሐዋርያው ጳውሎስ ምን ይላል? ታማኝ ወታደር እንደሆነ እዚህ ጋር ይናገራል። And Epaphroditus was an example of a good soldier who endured hardness. እዚህ ጋር እንደምናየው አብሮ ሰራተኛ የሆነ ወታደር ታማኝ የነበረ እንደሆነ ነው እዚህ ጋር የሚናገር። Because he would go wherever Paul sent him. ሐዋርያው ጳውሎስ በሚልከው ቦታ ሁሉ የሚሄድ ፓስተር ነበረ። He endangered his life for the gospel. ለወንጌል ራሱን የሰጠ እንዲሁም ደግሞ መከራ ወይንም ደግሞ ከባድ የሆነ አደገኛ ቦታ እንኳን የሄደ ሰው ነው። When he became sick and weak, he didn't want nobody to know about it. He was upset because other people found out that he was sick. He didn't want nobody worrying about him because he was a good soldier. He was enduring hardness. He wanted to be strong so that they could also be encouraged to endure hardness. Amen. በእርግጥም በዛ ህመም ውስጥ በዛ ስቃይ ውስጥ በነበረ ጊዜ ማንም እንዲያውቅ አልፈለገም። መልካም ወታደር ነበረ። He endangered his life to go help the Philippians. ራሱን በከባድ ነገር ውስጥ ያስገባ ሰው ነው አፍሮዲጦስ ማለት። He had to take a break from his calling as a pastor in another church to go help the Philippian church. Amen. And he got sick and then to go help Paul.
በእርግጥም የራሱን ያነበረበትን ቤተክርስቲያን ጥሎ ወደ ሌላ ቤተክርስቲያን ወደ ፊልጵስዩስ ቤተክርስቲያን ሄዶ ሲረዳ እንደነበረ ከዛ በኋላ ግን ታሞ እንደነበረ ሐዋርያው ጳውሎስ ይናገራል። So here, that's what we got to do for our commander, Jesus Christ. We got to do what Jesus tells us. We got to go where he sends us. If stuff comes happen, we have to keep the victory. We need to show the world that this gospel is true and powerful and good. Amen. ይህ ወንጌል እውነት እንደሆነ ለሰዎች በእንደዚህ አይነት መልኩ ማሳየት አለብን። We don't want to be a little weak, whiny Christian where the world is like, you know what? Look at him, he's sick and wimpy. You know what? We need to go and prove ourselves and show people we got the victory. Our faith overcomes the world. በእርግጥም እንደ ደካማ ክርስቲያን በቃ ይሄ ሰው ደካማ ነው ምናምን እንድንባል አይገባም። በጣም ጠንካራ ሆነን እግዚአብሔር ከኛ የሚጠብቀውን ተልኳችንን መፈጸም አለብን ልክ እንደ አፍሮዲዮስ። Amen. It says here that he was in heaviness not because he was sick. The Bible says here that he was in heaviness because he found out that the people knew he was sick. Amen. በጣም ልቡ ከብዶ ነበረ ምክንያቱም ሰዎች እሱን ህመም ስላወቁ ነው። ምክንያቱም በቃ እንደዛ እየታመመም እንኳን ለነሱ ነበር ያንን ነገር ሲያደርግ የነበረው። And so that's what it's like in the army. You got to endure hardness. Have you ever seen on the movies or in like real life what do you call them? Reality shows about the army? አይታችሁ ታውቃላችሁ በፊልም ላይ ወይንም ደግሞ የተለያየ አይነት ሾዎች የተለያየ ሪያሊቲ እውነተኛ የተባሉ ታሪኮች ላይ እንዴት ወታደሮች ህይወታቸውን እንደሚኖሩ። I saw a reality show about the Army Rangers one time. አንድ ሪያሊቲ የሚባል እንትን አይቼ ነበረ ነው የሚለው ፓስተር። Now, I'm a soldier in the US Army. I'm a veteran now. ETS. I finished my time. ፓስተር ጄሲ እንደዚሁ ወታደር ነበረ። ስለዚህ ያንን ነገር ያውቀዋል። ስለዚህ አሁን ደግሞ ከዛ ስር ሆኖ በእርግጥም ያንን ነገር የሚያልፉትን ሰዎች ስለሚያውቅ ነው ያንን ነገር የሚነግረን። And I could share many stories just like this, but I'm going to share this story about a US Army or a Ranger in the US Army. Amen. ስለ አሜሪካን ደግሞ ወታደር ሰራዊት ልናገር እችላለሁ ያለን ነው። Now as a missionary, I respect all countries, all soldiers, all armies. Amen. እንደ ሚስዮናዊነቴም ደግሞ ሁሉንም ወታደሮች ሁሉም ሀገር ያሉትን አከብራለሁ። So in your country and your army, I'm not lifting the US up above yours. Amen. እኔ የአሜሪካንን ወታደር ወይንም የአሜሪካንን ሰራዊት ከፍ ከፍ እያረኩ አይደለም ሁሉንም አከብራለሁ። But amen, so this Ranger was competing in a competition. Amen. It's called the Ranger competition. And these are the best soldiers. They're expert infantrymen and they train hard. And then they have a competition to see who's the best. እንደዚሁ ያየው ላይ የሆነ ውድድር ነበረ። best competition የነበረ ማለት ጥሩ የሆነ ውድድር ማለት ነው ከፍተኛ። And sometimes during these competitions, a soldier gets injured, but instead of quitting, instead of throwing in the towel and saying I can't win or I can't finish, some of these soldiers refuse to quit. በዛ ውድድር ላይ እንዳያቆሙ ራሳቸውን እንደዛ ያደረጉ ሰዎች ነበሩ በዛ ውድድሩን ለመቀጠል። And so just like in war, they have to carry a weapon, they have to carry armor, and they have to carry heavy equipment. በውትድርና ዓለም ውስጥ ውድድር ወይንም ደግሞ ውጊያ በሚኖርበት ሰዓት የተለያየ አይነት ብረት፣ የተለያዩ አይነቶች የመሳሪያ አይነቶች፣ የተለያየ ነገር ብረት በሰውነታቸው ላይ የተለያየ ነገር እንደሚያደርጉ ያው ታውቃላችሁ። And they got to go through the roughest and rigorous harsh environments. የተለያየ ከባድ ሁኔታ ውስጥ ማይመች ሁኔታ ውስጥ የተለያየ ነገር ውስጥ በዛ መልኩ ማለፍ አለ። They got to go through jungles or mountains or through swamps. የተለያየ ተራራ፣ የተለያየ ሁኔታዎች፣ የተለያየ አይነት ነገር ውስጥ
ማለፍም እንደዚያው ነበር። And they got to go miles, like 20 or more, 30, 50, 60 miles. የተለያየ አይነት መንገድ ማይልስ የተለያየ በዛ መልኩ መሄድም አለ። And sometimes they even have to swim miles, not just a little, swimming pool. They got to swim across the lake, across the ocean, miles of it. መዋኘት ካለባቸውም ደግሞ ማይልስ በጣም ረጃጅም የሆኑ ሐይቆችን ውቅያኖሶችን በዛ መልኩ አልፈው ነው መሄድ ያለባቸው ለውጊያ። But when they get injured, they don't quit. የተለያየ አይነት ጉዳት ሲደርስባቸው አይቆሙም። Their master is a good master. Their commander is a good commander. They want to please their commander. ኮማንደራቸውን ወይም መሪያቸውን ደግሞ ማክበር ወይንም ደግሞ ደስ ማሰኘት ይፈልጋሉ። And they want the courage, or even the pride, a good pride of saying, I'm the best soldier. I'm a good soldier. Amen. እኔ ጥሩ ወታደር ነኝ የሚባል አይነት ኩራት ሊመስል ይችላል፣ ግን ማኩራት ይፈልጋሉ። And so you got to be like that for Jesus. You got to love your commander and care about your commander and care about your work so much that you'll go through anything. You'll do anything. You can't be stopped. Amen. For your Lord Jesus Christ. He's a good commander and you're going to be a good soldier. ለአምላካችሁ ለእግዚአብሔርም እንደዚያው መልካም ወታደር መሆን ያስፈልጋል። እሱ ደስ እንዲሰኝ አይ በቃ ለሱ ነው ይሄንን ማድረገው ማለት አለብን። And so sometimes, to make a long story short, they break their ankle. One ranger, he broke his ankle and he continued carrying his equipment, marching for miles, swimming for miles. His ankle was broken, like completely broken, but he kept on going. People tried to tell him, you need to stop. People tried to tell him, you're going to make your ankle even worse. You're going to injure yourself even worse. He didn't even respond to them. He just kept going. He would not quit until he crossed that finish line. We got to do that for Jesus. በእርግጥም ያ ወታደር ቁርጭምጭሚቱ ላይ ቢሰበር ወይንም ደግሞ እግሩ ቢሰበር ያንን ነገር የተሰጠውን ኃላፊነት የተሰጠውን የሚሄድበትን ያንን ነገር ለመድረስ ምንም ሰዎች ጉዳት እኮ ደርሶብሃል ተሰብረሃል እኮ እንዲህ ኧረ ወርስቴ የሆነ ወይንም ደግሞ የከባድ የሆነ ነገር ይደርስብሃል ቢሉ ዞር ብሎ ያንን ነገር ያንን መሄድ ያለበትን ዋና ቢሆን ዋኝቶ መጨረሻው ድረስ እስከሚደርስ ድረስ ህመሙን ቻል አድርጎ ነክሶ ወደዛ ወደ መጨረሻ ድረስ ይደርሳል። ስለዚህ እኛ ለክርስቶስ እንደዛ ነው መሆን ያለብን። And so that's a competition example. But we're in a real warfare. We're really going through spiritual mountains. We're really going through spiritual swamps. And sometimes spiritually we get injured, but we got to get up. We got to keep going on. We need to pray and ask Jesus for healing, and he'll heal you. And we got to keep going on. We got to endure hardness as a good soldier because he's a good commander and he's been a good provider. ልክ እንደ መልካም ወታደር ልክ እንደ ያ ወታደር ምንም አይነት ጉዳት ሲደርስበት እንደማያቆም ሁሉ እኛም እንደዚያው ደግሞ በመንፈሳዊ ነገር ብንሰበር የተለያዩ ነገሮች ቢደርሱብን ያለብንን ደግሞ ውጊያ መንፈሳዊ ውጊያ በስከመጨረሻው መዋጋት አለብን በእምነት። Amen. We're in real spiritual warfare. So get up early and keep your prayer time. If you set your prayer time early, go to your evening prayer time. Make sure you hit your prayer times. Read your Bible every day. እግዚአብሔር የሰጣችሁ የጸሎት ሰዓታችሁ ጠዋት ቢሆን ጠዋት ላይ ያንን በመጠበቅ በመጸለይ የእግዚአብሔርን ቃል በማጥናት በእንደዚህ አይነት መልኩ ደግሞ ያንን ውጊያ መዋጋት ትችላላችሁ። You know what? That soldier got injured, but I guarantee he got a good prize. He got a good reward. He might not even won the competition, but because they seen how much he loves his country and how much he loves his job, and he kept going and he wouldn't quit. That's what kind of soldiers the army wants. And so they promoted him. They blessed him. በእርግጥም ደግሞ ያ ወታደር ተዋግቶ እስከመጨረሻው ድረስ ያንን ድል እንደሚጎናጸፍ ሁሉ እኛም ደግሞ እስከመጨረሻው ደግሞ ያለብንን ኃላፊነት የተሰጠንን ተልእኮ ፈጽመን ደግሞ ከንጉሱ ከክርስቶስ ከእግዚአብሔር ዘንድ የምናገኘውን ዋጋ
ለመቀበል ራሳችንን ዝግጁ ማድረግ አለብን። My friends and my brothers and my sisters, if you overcome today, those promises of promotion, those promises of blessing, they're coming your way. Amen. Your God is a good provider, and he will not be unrighteous to forget your labor and work of love. Amen. ዛሬ እግዚአብሔርን እንደዛ በትጋት እያገለገላችሁ እንደዚህ የተዋጋችሁ ካላችሁ በእርግጥም እግዚአብሔር ያዘጋጅላችኋል። እግዚአብሔር ያደረጋችሁትን ይረሳ ዘንድ ሰው አይደለም። Amen, amen. Amen. So here we got, let's do it. Be faithful, be loyal. ታማኝ መሆን አለብን። መልካም ማድረግ አለብን። Overcome. Your faith is the victory that overcomes the whole world. ዓለምን ማሸነፍ አለብን. You can do it. ትችላላችሁ. Jesus will help you. እግዚአብሔር ኢየሱስ ክርስቶስ ይረዳችኋል. He's been good to you. He's worthy. እሱ ዋጋ ያለው ነው። And so I got some more scriptures to go through, and I'm going to teach it in the Bible study on Tuesday, but right now is an altar call. አሁን የወንጌል ጥሪ ወይም የነፍሳት ጥሪ የሚደረግበት ሰዓት ነው። የቀረኝን ደግሞ ማክሰኞ በመጽሐፍ ቅዱስ ጥናት ላይ ቀጥላለሁ ያላችሁ ነው። Can you hear your commander calling you to be a good soldier? Amen. እግዚአብሔር መሪያችሁ እየጠራችሁ ነው ያለው። ጥሪውን ተቀበሉ። Say, Jesus, I'll be a good soldier. I want to serve you. Amen. ኢየሱስ ክርስቶስ አንተ መልካም ወታደር ነህ፣ ላገለግል እፈልጋለሁ እንለዋለን። I'm going to show you how much I love you by getting up and praying and reading my Bible and not neglecting my prayer times and praying and show you how much I love you by getting up and praying and reading my Bible and not neglecting my prayer times and praying in the Holy Ghost. የጸሎት ሰዓቴን ችላ ባለማለት እንደዚሁም ደግሞ ላንተ ጊዜ በመስጠት መልካም ወታደር መሆኔን አሳይሃለሁ እንበለው። I'm going to show other people that you're a good commander by doing good to them and not being corrupt. I'm going to show other people that you're a good commander by doing good to them and not being corrupt. በእርግጥም አንተ ለአንተ እንደማደርግ ሰዎች ሁሉ እንዲያዩ መልካም ነገሮችን ለሌሎች በማድረግ ያንን ነገር መልካም ወታደር መሆኔን አሳያለሁ እንላለን። I'm going to show people that the nation of Jesus Christ is the best nation on earth, full of good soldiers and good people. የእግዚአብሔር ሕዝብ የሆነው ደግሞ በእርግጥ መልካም ወታደር እንደሆነም ደግሞ በዛኑ መልኩ እናሳያለን። With my example, by the way I live. Amen. በአኗኗሪ እንዴት መኖር እንዳለብኝ በምኖርበት አኗኗር with my life. በህይወቴ Jesus is calling you today. If you are not saved, you can be saved. You can join the armies of the living God. ካልዳናችሁ ዛሬ እግዚአብሔር ያደረገላችሁ ያለውን ጥሪ ደግሞ ተቀበሉና የመዳን ጥሪያችሁን ደግሞ ወስዳችሁ ክርስቶስን እንደግል አዳኛችሁ አድርጋችሁ ተቀበሉ። If you've been neglecting, you found yourself slipping as a good soldier, and now you're a bad soldier, you can repent, you can call on the Lord and start over and be a good soldier from this day forward. Amen. እንደዚሁም ደግሞ ከጥሩ ወታደርነት ወደ መጥፎ ወታደርነት ላይ ያላችሁ ካላችሁ እንደዛ ከሆነ ደግሞ ንስሐ ገብታችሁ ወደዛኛው ወደ መልካም ወታደር ደግሞ መጣት ትችላላችሁ። You don't have to hurt people. You don't have to take provisions from others. God is a good provider. ኢየሱስ ክርስቶስ መልካም አዘጋጅ ነው፣ መልካም አቅራቢ ነው። If necessary, you can endure hardness as a good soldier. Amen. እንደ መልካም ወታደር ደግሞ እግዚአብሔር የሚያደርገውን ማየት ትችላላችሁ። And so in some places you can go to them and you can't even trust the soldiers. And some of the soldiers are police officers. You can't even trust them. አንዳንድ ጊዜ አንዳንድ ቦታ ትሄዳላችሁ እንደዚሁም ደግሞ ወታደር ሆነ ወይንም ደግሞ ፖሊሶች ሊሆኑ ይችላሉ በተለያየ ችግር ውስጥ ያሉ Those are bad soldiers today, and they make the country look bad, and they make the nation look bad. They make the president look bad. በእርግጥ እንደነዚህ አይነት ሰዎች ደግሞ ሀገሪቷን ምን ያሰኛሉ? መጥፎ ያሰኛሉ። ለምን? በተለያየ በራሳቸው ምክንያት ሀገራቸውን በመልካም ሁኔታ አላስጠሩም። ስለዚህ እንደነዚህ አይነት መጥፎ ፖሊሶች ደግሞ አሁን የምናየው የተለያየ ነገር አለ።
Whenever you call them and they don't show up to help you, they make the nation look bad. ዓለምን ወይንም ደግሞ ህዝቡን መልካም እንዳይደሉ አድርጎ ሊያሳይ ይችላል። Whenever they lie and falsely accuse you, they make the nation look bad. በተለያየ መንገድ ይዋሻሉ። የተለያየ ገንዘብ በመቀበል እንደዚህ አይነት ነገር እንዲመስል ሀገሩ ውሸታም እንደሆነ ወይንም ደግሞ መሪ ወይንም ደግሞ ህዝቡ በዛ መልኩ አይነት ስም እንዲሰጠው ያደርጋል። Whenever they try to they threaten to throw you in jail for something you didn't do and then require money out of you that you can barely even feed your own kids, they don't even take in consideration that you don't even have the job they have, but they're corrupt, they're crooked, they make the nation look bad. በዛ በሚያደርጉት ነገር ሀገሪቷን ወይንም ደግሞ ሰው በዛ ቦታ ያለውን መሪ መጥፎ ስም እንዲሰጠው ያደርጋሉ። But today you don't have to be a bad soldier, you can be a good soldier. People don't have to talk bad about the kingdom of God. Amen. ዛሬ ግን መልካም ወታደር በመሆን ሀገራችሁን ምድራችሁን እንደዛ በመልካም ስም ማስጠራት ትችላላችሁ ለክርስቶስ። So let's go ahead and pray this prayer today. Say, Jesus, come into my heart. ኢየሱስና ወደ ልቤ እንለዋለን። ኃጢአተኛ ነኝ እንለዋለን። Jesus, forgive me of my sins. I want to be a Christian today. እግዚአብሔር ሆይ ጥሩ ክርስቲያን መሆን እፈልጋለሁ። ኃጢአቴን ይቅር በለኝ እንለዋለን። You can do like the most militaries do, raise your right hand and swear to Jesus, your commander, today. እጃችሁን ቀኝ እጃችሁን በማንሳት ልክ እንደ ወታደር በእውነት ቃል ኪዳን ትገባላችሁ። Jesus, I know you're a good God, you're a good provider, and I'm enlisting in your army today. በአንተ መልካም ወታደር ሊስት ውስጥ ወይንም ደግሞ በዛ ቦታ ውስጥ መገኘት ፈልጋለሁ እንለዋለን። I'm going to serve you for the rest of my life. I'm going to support your good commandments. አንተን አገለግልሃለሁ። ያንተን ትእዛዛት ያንን ለማድረግ ዝግጁ ነኝ ብለን ቃል ኪዳን ከሱ ጋር እንገባለን። I'm going to be a good, faithful soldier. መልካም የሆነ ታማኝ ሆነ ወታደር ሆኜ ያገለግላለሁ ብለን እንገባለን። I'm going to be an example of the believer. ምሳሌያዊ የሆነ ክርስቲያን አማኝ ለመሆን ዝግጁ ነኝ ብለን ቃል እንገባለን። I am going to support and defend the Bible and my commander, the Lord Jesus Christ. ያንተን ቃል በእርግጥም ያንን ነገር ለመግለጽ ቃል እገባለሁ እንላለን። Amen. Amen. Jesus, and I can do all these things because you're the one who strengthens me and you're the one who helps me. እችላለሁ ምክንያቱም አንተ ነህ ጥንካሬ የምትሰጠኝ በአንተ ሁሉን እችላለሁ እንለዋለን። Because it's not by might nor by power but by my spirit, saith the Lord of hosts. በኃይል አይደለም በብርታት አይደለም ግን በክርስቶስ ኢየሱስ በሱ ኃይል እንችላለን። I know that when I'm lacking, you'll be the one to provide to help me. እኔ በእጦት በሚኖርብኝ ጊዜ አንተ የኔ አቅራቢ ነህ እንለዋለን። I know that sometimes I'll get weak, I'll get sick, but you'll be the one there to strengthen me and heal me. አንዳንድ ጊዜ ይደክመኛል ግን አንተ ታጠነክረኛለህ እንለዋለን። And therefore, I will not be a bad soldier. I will not hurt and take advantage of other people and manipulate other people so that I can have an easy, comfortable life. ሰዎች ከሰዎች ጥቅም ለማግኘት አልሞክርም። እንደዚሁም ደግሞ አንተ የምትከብርበትን ብቻ አደርጋለሁ እንላለን። Amen. Amen. Apostle Marek can go ahead and sing a song and we'll close today's service. Hallelujah. God bless you is our prayer. Hallelujah. እግዚአብሔር ይባርካችሁ። ደሙን ለእኔ አፍስሶ አዳነኝ። ደሙን ለእኔ አፍስሶ አዳነኝ። ጀመረ በአንተ አናለኝ የማላውቅ ደሙን ለእኔ አፍስሶ አዳነኝ። ደሙን
እኔ አፍስሶ አዳነኝ ደሙን እኔ አፍስሶ አዳነኝ የማርያም በምሆን አምላኬ የማላውቅ ደሙን ለእኔ አፍስሶ አዳነኝ። ተስፋ ቢስ ነበርኩ ሊያወጣኝ ሲመጣ ግን እሱ መከረኝ ነፃ እንደምወጣ ከዚያም አነሳና ፍቅሩን ሰጠኝ ሰላም ደሙን ለእኔ አፍስሶ አዳነኝ። Amen. አሜን። ተባረኩ። እንወዳቸዋለን።